Hello orqc, ih zanc nor liuz oix ziux deix fangx bun mienh muoz-doic yiem yie mbuo huyện Mungv nyei dorngx liuz se hnangv naaiv. Muangx loh, ih zanc yiem yie mbuo yietc norm deic-bung nor, yie ih hnoi duqv njiec taux ndiev daaih oix ziux daaih nziaauc hei, mv baac maaih baengc daaih liuz mv baac mv ndongc ndongc haaix mienh zoqc zoqc nyei buatc naaiv za'gengh hmuangx nyei dorngx aqv orqc. Ih zanc yiem naaiv norm hmuangx aqv. Mienh zoux gau liuz mv nangc maaih mienh aqv. Ih zanc yiem jienv naaiv nor, naaiv se yiem hei nyei dorngx orqc naaiv. Oix ziux deix taux bun mbuo maah, taux yiem yie mbuo nyei deic-bung se hnangv naaiv orqc. Mungv nyei dorngx, hmuangx nyei dorngx, ziangh hoc se hnangv naaiv orqc. Naaiv mv baac mv maaih cie ndongc haaix camv, jiex cie ndortc ndongc haaix camv orqc. Mienh butv baengc COVID daaih liuz mienh zoqc nyei naaiv. Zanc nor maaih cie naaiv orqc, naaiv laengz zingh bun mbuo taux se hnangv naaiv orqc. Naaiv yiem jienv mungv nyei ziangh hoc, naaiv ih zanc yie mbuo cuotv jauv oix nzuonx aqv. Yiem jienv naaiv nor ndongh ndongh nyei loh, taux naaiv nor hei naaiv, hei se yiem naaiv orqc. Bun taux mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih duqv buatc ziux naaiv se maaih ndau wuov phone nyei dorngx orqc. Zingh naaiv maaic lui-houx nyei dorngx se yiem naaiv naaiv. Bun taux mbuo naaiv ninh mbuo maaic ndie lo haaix nyei dorngx se hnangv naaiv orqc naaiv. Ninh mbuo maaic camv nyungc daaih. Yiem naaiv ov, laengz zingh mienh muoz-doic bieqc daaih juangc jienv tengx jienv mangc oc. Mbiaauc naaiv haav? Oix zuqc mingh. Liuz mbuo zuqc mingh njiec. Maaih dauh gorx nor ninh longc ga'naaiv ndiev maengx, yie zuqc mingh zipv ninh. Yie mbuo nor ih dauh ih dauh orqc. Naaiv mingh wuov qaqv ninh mbuo zoux gong nyei dorngx. Maaic orv, maaic laai lo haaix dorngx se hnangv naaiv orqc. Zingh oc, mienh muoz-doic jiex daaih tengx jienv mangc taux naaiv mbuo naaiv ndongh nyei oc. Duqv njiec hei daaih hnangv naaiv. Naaiv mienh ndongh nyei oc. Naaiv jangx haiz gorngv dauh gorx yiem naaiv nor buatc oc naaiv. Ninh mbuo duqv maaih ga'naaiv nyanc nyei dorngx mbuonv lo haaix liuz, za'gengh yiem naaiv dauh gorx longc duqv haaix nyungc ga'naaiv daaih oc. Zingh ndongh nyei oc. Mienh camv ndongc haaix jiex daaih. Zanc naaiv se yiem ziangx mbu'ndongx nyei dorngx ninh mbuo maaic ga'naaiv oc. Maaic ga'naaiv nyei dorngx lui-houx.